Le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi ula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Toe faatalofa atu le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei taeao, lenei itula afiafi. E i ai le manatu o lea ua sa taumafai ia le vaega lea o le tatou tautua ina ia maua ia vaega tuai e mafai ona faatalanoaina a tatou Malo. Lea la ua foliga mai o lea ua talosia ina ia faasaoina le tatou polokalame e oo i le taimi e mafai ona faatalanoaina le tatou Malo ma le paaga masani foi lea a le tatou, ioe, e pei ona masani ai i aso Lua taitasi. E ui o lea, tatou toe agai i le vaega lena mulimuli ane, ae ou te faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le afiafi o le aso fia lenei? 27 Lona uiga toe 4 aso, 31 aso o le masina lenei, ia 27 toe 4 aso ia ona tatou faamavae atu foi lea i le masina o Aokuso ae tatou tuvae atu i le masina o Oketopa, Setema. Ia, e foliga mai e tele ni mea e ono tulai mai i lenei faaiuga o lenei tausaga, e le gata o fuafuaga faaleaiga, ia a o malaga femalagaai. Ioe, e pei o lea o lo o taumafai ina ia faatinoina nisi o faigamalaga faale-Malo, tiute faale-Malo, ia, i le faaiuga o lenei tausaga. Ae i ai le talitonuga o le a tatou faimea faasolo, tatou faimea faasolo, ia ona ua fai si tuai laitiiti o le tatou polokalame e fua i le avanoa o le tatou Malo i lenei afiafi. Ia, tatou agai foi i le tatou amataga masani, tatou afe i lo tatou Matai Sili, ia tatou te fesili i ai ia i lana taitaiga mana e taiala ai le folauga o lenei aso, ia e le gata i nei o ananafi ma lenei vaiaso atoa atoa seia oo lava i le lumanai. Ioe, tatou te faamoemoe lava i lo tatou taiala e toatasi, ia le Afioga i le Agaga Paia, o le Agaga fesoasoani o lo tatou Matai, ia na te taiala lou soifua ma lou ola i mea so o se galuega tatou te faia. Manatu, ia, alo maia, tatou afe ia te ia se tatou pese, ia, ma se tatou tatalo e pei ona masani ai, ia, ona faagasolo foi lea o le tatou tautua i lenei aso. Faafetai tele le Atua lo matou Tamai, ia ua matou aulia ma le manuia lenei aso. E ui ona o lea ua matou i le itula o le afiafi, le goto atu o le la, oo mai au o le pogisa i lenei vaega o le lalolagi. Tumau pea le malamalama i nisi o le vaega o le lalolagi, a o uiga tonu ia o le taua o le paia ma le mamana silisili ese o lau afio i lo matou ola. E fua i mea vaaia i o matou mata, ia, o le tau i o matou tino, mea vaaia, so o se mea o vaaiga ia o le foafoaga paia a lau afio. Faafetai i lenei aso. Manava nisi feau ma galuega i le usu atu ma le foi mai o a matou fanau i le o atu ia ma le toe taliu mai i aoaoga. Amatalia feau ma galuega o lenei aso, Tama e, o a ni mea ua mafai ona matou faatinoina, maua ai sou viiga. Faamamana le tautua o le a faia nei, faagaganaina lau auauna vaivai ma le valea, aoga i le faafofogaaga a lo matou atunuu. Iu atu mea uma lava ia te oe, faamagalo i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Kolisi Faafaifeau i Malua, faafetai i le Atua, faafetai i le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia, ua manatu o lea foi ua amatalia ia tiute ma faiva masani o lau siufofoga i le taeao fou, aua lau fita faafofoga i aso taitasi o le vaiaso. E manatu, ia lea foi ua tatou agai, ua vaai atu i le tatou taimi, tatou tonu i le itula e 8. Ioe. E i ai le talitonuga, tele foi ia tatou mataupu talanoaina, ia, atoa ai ma le tatou paaga masani o aso Lua taitasi, ia, le afioga ia Tupai Machida Sant Levy. Ia, o le tatou paaga masani lena, e pei o lea faatoa toe maua se taimi ona o lea sa tau faasagatonu a tatou masini ma mea faapena. Faafetai i le Atua, ia lea ua maua tonu ia sia foi laolao lelei e faataunuu ai tiute ma faiva. Ou te toe faatalofa atu ai ia te oe le suafa manumalo o Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O a feau ma tiute sa feagai ma lena itu lalolagi o lo o faapea ona nopiai ai ia ma mafuta mai ai ia le tatou atunuu. Ioe, o lo o taape lo tatou atunuu i so o se vaega o lenei lalolagi. Ioe, e le gata o le valaauina o tagata i tiute ma tofi tauave, o aoaoga, ia, o galuega, ia po o sailiga manuia a le aiga lava ia, ia aua ia lumanai manuia o fanau, saili i aoaoga mo fanau. O nisi foi o siimai, ioe, tuua le atunuu ona o siiga gasegase, ua saili togafiti mai ai e le gata o lenei atunuu, o Niu Sila ma Ausetalia, ia faapena lava ona feoai o tatou tagata. E le iloga so o se mea. Pei ona ou fai atu, o isi o sailiga malosi, sailiga faatafagasegase o le tagata, ua sii mai ai, o nisi ia o faalavelave faafuasei, o maliu, o mea tulaga faapena, ia, o aoaoga. Ia, a o se aiga foi ua malaga ese atu for good, tama, tina ma le fanau, e saili manuia atu i nisi atunuu i fafo, a o maua mai le tatou tautua ma le auaunaga. E faatalofa atu i le siufofoga o le taeao fou, la outou auauna masani o Tuilaepa Faafetai Lio Sua, ia ma le auaunaga ma lana polokalame o taua o le Fasa i le Vale, a i ai le taimi e sao ai. E le mafai lava ona sese lena upu, e maulalo lava i le vaai, ona e lua upu na e pei e sosoo i ina. E le ni upu foi lea, e le o ni upu e i ai sona tamaoaiga faale-mafaufau, o le fasa ma le vale. E pei e vaai loa tagata i upu na e lua, e pei e amusia, e amuamu i ai, e fai ma upu e, ioe, e faapena. Ae ou te fiafia au i ai, ou te fiafia tele i ai. Aisea? E i ai lona uiga taua e ala ai ona ou fiafia e faaigoa ai lau polokalame i le maulalo ma le, ioe, maulalo lava o lea igoa faapea. Ua atu le tatou taimi, 3 minute tea i le itula e 8. Ia, e i ai le talitonuga, e tatou te amata foi i le tatou amataga masani. E le gata o lea ua ou faatalofa atu Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi, ae i ai lava le talitonuga, ia, o le amataga lava o lau tautua mo oe, e ao ona tatou taufai lagona faatasi taimi faanoanoa i totonu o lio faaleaiga. Fai lau polokalame ananafi ae toe faamanatu mai se tasi foi o tatou uo ma paaga, ia le faalavelave na tulai mai totonu o Niu Sila. Feagai tonu foi lava ia ma i latou e feagai ma galuega faavaitaimi. A o lau tau faalogologo atu la, pei e alofagia le maliu lea, ona e le maliliu e toafia, toatolu, toatolu nai alii. Pei e tau alofagia le toatolu lea, ona e faapea le tala na o le tapenaga o le malaga, o le a foi, o le a taliu e toe foi. Ioe, leai se alcohol o maua i le tino, leai se, ioe, pei o le mea lena pei ua misi alofa ai le toatele, ia, i le maliliu o nei alo o le tatou atunuu. Ioe, na o lo tatou misi alofa lava, ia, ae leai, o le valaau paia ia a le Atua po o faapefea ona oo mai ia i tatou, ia, o lena. Ae po o le a foi se isi e ese mai le maliu o i latou, le tatou au faafofoga i lenei afiafi, a faapea o aafia ai ia le lotoifale o le aiga, o si ou aiga, ia po o nisi foi e te silafia ma e iloa, ia, e faamaise atu le tatou tautua ma le auaunaga, pese o le a taina, ia, e molimoli atu ai alofaaga, ia, ma faamaisega a le tatou tautua i le siufofoga o le taeao fou mo oe lena o lo o feagai ma taimi faapea. Tatou taufai tausoa faatasi i toe i taimi o puapuaga feagai ma tatou. Ou te tu. Ioe, o le pese e pei ona tuuina atu e molimoli ai o tatou alofaaga ma faamaise atu, ia aemaise lava i latou na maliliu faafuasei mai i le maliu pei ona taua mai i totonu o Niu Sila, Ramarama ea po o ai foi le igoa o le sili lena na i ai nai faaletonu na, ia e leai lava se tatou loto e faia. A ua pai mai lava ia... Manatua foi, o mea foi nei o faalavelave faafuasei, it's a part of a human nature. O le vaega o le soifuaga. I se i vagana le mea o le pule i le ola, ia ou te le iloa pe se vaega o le, ioe, o le natura o le tatou soifua pe leai. Ae o le mea ia tau mea tau faalavelave faafuasei ma po o accidents pei ona tatou faaigoaina, ia o lena. E tatou te vaai i ai i mata o vaega o le soifuaga. E i ai le taimi e tutupu ai faalavelave faafuasei, e i ai taimi tatou te le iloa lava, o le laa o le vae, o le a foi, o le minoi o lou aao ma sou lima, o le tatou minoi o le tatou tino, e lamatia lava lo tatou ola, ioe, e taimi faapenei. Ioe. O le mea lea, ia tatou lototetele, ua oo mai foi le valaau paia a le Atua i nisi foi e te masani ma ou iloa, aua o le mea manino lava, toeitiiti lava tofu le aso, toeitiiti lava tofu le aso, ia ma i tatou i le valaau paia a lo tatou Matai. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua tatou i le aso lua, taeao le ogatotonu o le vaiaso i inei i Amerika ma ona territory, nisi o vaega o le lalolagi, ia o lea ua aso Lulu, lea ua i le ogatotonu o le vaiaso, tatou lea faatoa aso lua. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ia o ou aso galue lena feagai ma lo outou paia ma lo outou mamalu. Ioe, e taumafai lava e faasoasoa, e le gata o le taimi a o le malosi, ia aua foi e pei ona ou fai atu, e le faapea ta te alu fai si ata feau ma isi ata galuega, ae faamoemoe e sau i na o le sau lava nofo i i, leai, e faasaosao lava le taimi ina ia mafai ona tapena faale-mafaufau aua le tautuaina o la outou fita faafofoga, o la outou tapuaiga Samoa, e le faigofie. Leaga ana o Samoa foi i se atunuu foi lele, ia lea tatou te malamalama uma lava. Lou vaavaa Samoa, e le o oe se tagata faigofie. E le o oe Samoa o se atunuu e faigofie ona tagata feagai ma le auaunaga faasalalauga ia ma tulaga faapenei. Ioe, tou te matau, tou te faitau e matau ia mea uma. O le a se ta minoi atu i luga nei, o le a se tala, tou te faitauina uma. O le mea lea e i ai foi le faaeteetega, ia, a o taumafai atu i se gagana sili ona maulalo, ia, ma le le auau o se tautua ma se auaunaga feagai ma lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae ui lava o lea, e i ai lava le talitonuga, ia, o le a foi so matou vaivai ma so matou taumafai lava e faamalieina lau faafofogaaga, po o fea le mea e oo i ai le taumafai, e le faamalieina lava. Ioe, e le faamalieina lava. Ae tau lava ina o matou faapenei atu, ia Samoa e le atunuu pele, o le a se mea ua matou mafaia? E le o oe e le o au, a o le Atua e ou ia viiga uma, ia viia le Atua i se mea ua mafai ona matou faatinoina, ia aua oe Samoa ia le atunuu pele. O pei ona ou fai atu o lea ua toe foi le tele o aoga. E i ai nai, e i ai isi aoga e le i ae, e uma lava e i ai le aoga lea ou te, e i ai totonu le matou auaunaga. Masalo po o le, a le o le vaiaso fou, lona uiga o le amataga o September. Ioe, e le i ae la le aoga lea, o le aoga lea e te i i o le Head Start. E le o le kindergarten, e le o le kindergarten, a o le Head Start. Ia pei o i ina lona uiga, ia o tamaiti foi ia faatoa e faauu, faatoa e alu ese mai le fale. Tusa loa ua e faauu mai i le a foi, i le aoga a lou tama ma lou tina, ia e aoga pei o lea ua O i la, pei o le stage muamua lava mea tau faleaoga. Lea la e i ai le faleaoga lea e center i totonu o le matou studio ia le faleaoga lea. Lea foi la e i ai le faaeteetega foi lele, ona o nai fanau laiti e i ai i totonu o le lotoa atoa lenei. Ia, pei uma la o le vaiaso fou faatoa toe foi ai tamaiti aoga o lenei aoga, ia, i o latou vasega masani. Ina ua uma ai, ia, o se vaega umi, Faatalofa atu ia Paeuli, Paeuli Alatasi, ia soifua manuia lau Afioga Tuilaepa, faafetai sua, manuia lau polokalame, matamata atu i Melepone i Ausetalia. Faafetai, faafetai. Tupu Muliau, faatalofa atu foi i le Afioga i le Faletua, ia malo le soifua manuia. Faafetai Tupu. So ai le isi lea. Marietta B, hello to you my bro. Ia, lea e ese le tagata lea e faatalofa i ai. Fuarosa Papalii, o na iloa, o ai na iloa po ua uma foi le laua le aso toe foi atu ai lona lana afioga i tatou feoaiga ae ua uma ona tuuina mai le plan a le Atua mo i tatou. Faafetai Rosa. Ia, Herman Coach, faatalofa atu i lau Susuga Tuilaepa, ia malo lava le soifua manuia, ia ma le faamalosi mai. E viia ai pea le Atua o le ona le malosi uma lava. Faamanuia atu pea le Atua ia te outou uma lava. Alofa tele mai Niu Sila. Faafetai tele Herman, malo le folau manuia. O Vaalotu Levi, talofa Tuilaepa, ia ma le faletua from Sydney, manuia le polokalame. Faafetai tele. Fea la. Sa maile sao malie, sao malie, sao malie Vaoga. Faafetai i le saunoaga matagofie i lau Afioga Tuilaepa. We love you always. Oi au oi kafi o lae. Yeah. Thank you so much. We love you too. I love you too. Thank you. Ia, ai atu. O Michael Utualuga, alofa atu lau Afioga Tuilaepa, manuia le polokalame, faamanuia le Atua. Ia, so le, o au tou faamanuiaga, e le tuumamaina. Augustino Lilo Maiava, manuia le polokalame ma le faasoa. Ua le malamalama nai o tatou tagata watching from Camden, Sydney, Australia. Malo, malo faafetai. O fea o i ai, o lea, se i ou vaai atu. Kiu, Kiu alofaaga ma le tama ia alo Tano Itiaola Lupe Matasila Williams, ua fai i lagi le folauga. Ea, ea. Rest in peace, uncle. Ia, faafetai. Faafetai o le faailoa mai. O lea ou te taumafai e... O ai lea silea? Sau, sau... Ana Peleti. Ana Peleti, soifua manuia lau Afioga Tuilaepa. Malo le tautua atunuu, manuia fuafuaga uma, alofa atu i le aiga. Faapea foi ona momoli atu alofaaga Ana Peleti, faafetai le mafuta mai. Oi, lau kama o Tamauli, leva long time no hear, long time no see, malo le tautai i lau polokalame o le afiafi i lau Afioga Tuilaepa, alofa atu Tamauli, malo le soifua manuia. O lea ou te vaai atu i lau tama o Turisi. A lea la ou te fiu e sue atu lana faatalofa mai. Turisi, Ia, afai o lea e te i luga i i, ia, faatalofa atu foi i le auauna, le uso ia Turisi. Malo le tautua a uso, malo le tatou faiva ma tiute e fai faatasi. Ia, e le faigofie, e feagai ma tatou ma uiga taufaaleaga o le olaga ma le lalolagi nei, ia ae malo lava le onosai. Malo le onosai o lea lava o lo o sologa lelei ia tiute ma faiva. Faafetai tele. Ia, e te le o iloa po o a ni mea o totoe o lenei vaiaso o feagai ma i matou i inei. E i ai lou talitonuga o lo o tele pea ia tapenaga o le palota ia i matou i Kalifonia. Ou te le o iloa ia te oe po o fea pe te palota ia Kamala, ia pe te palota ia Donald Trump. Ae po o ai lava e agai i ai le palota a le tagata lava ia, a o le mea o lo o tatou tulituliloa, o se taitai e mafai ona tulai mai. E manaia foi ae tulai mai Kamala, o le tamaitai, o le tina, ia se i tatou vaavaai foi i ai, ia aua o lea ua i ai ia le taitai tamauli, le tagata uli, feagai ma lenei atunuu. Ioe, pei o lea na tatala e le alii o Obama, o Barack Obama, ia le uluai tamauli, ia na fai ma Peresetene. Ae tulai mai foi la le alii, tulai mai lava uma lelei ona masina, ona masina e fia, ona masina, ona tausaga e 8. Lona uiga uma lelei lana nofoaiga, lua na nofoaiga. Toatele foi isi Peresetene e le i gafatia. Ia te pei foi la o Donald Trump, le le i uma lelei. Ou te le iloa la, pei uma lava toe sau Donald Trump toe amata uma lava lana service i pe afai, pe a faapea e toe manumalo. O lona uiga e mafai ona qualify ia Trump e toe taumafai e run uma lana 8 tausaga ana nofoaiga e lua pe afai. Ia, pei o le latest lena o lea ou te iloa, ae a leai, ia. Faatalofa atu foi ia Peter Conrad. Talofa Tuilaepa, malo le soifua, watching from Wellington, New Zealand. Samoa auliuli. Ia, lelei. Faafetai Peter, malo, malo le. Ia, Pat Ata. Malo lava le soifua manuia lau Afioga Tuilaepa, faafetai manuia le polokalame. Alofa atu from Melbourne, Melbourne, Australia. Ia, lena o le tagata lea, o le igoa o LL Leituala. Soifua manuia lau Susuga Tuilaepa, ia manuia le polokalame i lenei aso. God bless you and your beautiful wife. Thank you. Ia, faafetai tele, faapena foi mo oe ma le aiga. Ia, o le tamaitai o Fam Semi. Ioe, alofa atu ma oulua, manuia le polokalame. Ia faapena foi, Ohana, alofa atu. Ai foi ua e toe foi atu ma fai ma fue nai tamaiti a Emil Hutch. Soifua manuia lau Susuga Tuilaepa, watching from Otara, New Zealand, manuia le polokalame palota mo Kamala. Ia, manaia, manaia, pe manaia foi lea, manaia ae fai sina suiga, se i tatou oo pei ona ou fai atu o lea ua maua le Peresetene tagata uli, ia pei o le majority lava o alii papalagi, taufao lava i le lanu paepae, ia lea ua oo i ai. Toe la o se tamaitai, mai lea ua muamua tatou i le Palemia tamaitai, ia, atonu e i ai foi se suiga o Amerika ia, ae tulai mai ia se tamaitai na te taitaiina, ia ta fefe ailoga e tau i ai le finagalo o le toatele o nisi o i tatou. Ioe, o le toatele o tagata ia ou te vaai atu o le au Trump, ioe, Donald Trump uma tagata ia ou te vaavaai atu i ai. Pula Smith, faatalofa atu i lau Susuga Tuilaepa, faafetai ia ma le faletua, faamalo le galulue ma le tautua atunuu. God bless. Alofa atu ia Ricky, Pula faamolemole ia pe a maua se avanoa. Ia, lea ua vaai atu i le taimi, sole, se lea foi o le a faapea mai le nenefu mai o le mea lea. Te i faataliga la se i ou toe tilotilo atu i le vaega lea faamolemole onosai mai se i tau. Ia, o analeila, lea na toe amatalia ai le usuia o le fono. Maua la si ou taimi, ou te le i maua le faaiuga. Ou te le i maua le faaiuga o isi sui. Ae pei o lea o le a ou taumafai e summarize atu mea na ou vaai i ai ma mea na ou faalogo i ai. Ia, ma ou taumafai au ia e a foi, ou te le manao e, ae ou te manao e aumai i fafo mea o lo o finagalo i ai latou, i sui taitasi, i sui taitasi. Ia ma fai foi lea i ai o si au analysis, po o le a sina au i ai e tusa o le usugafono lea analeila. E le o auai le Tamaitai Palemia, o lo o feagai le Tamaitai Palemia ma faigamalaga faale-Malo. Pei uma lava lea sa i Toga i le taimi mulimuli sa ou vaai i ai, o Toga sa i ai. Ou te le o iloa la i le taimi nei po o ai lea, po o fea lea ua agai atu ai le faigamalaga. Ia, Faleupolu Lupe Matasila Pasi. Soifua manuia Tuilaepa, faafetai mo le auaunaga matagofie, faafetai lava ia mo le logologo puialiiga o si o tatou atunuu. Alofa tele mo lau susuga i le Faatonu o le polokalame. Faafetai tele Faleupolu, ia malo, malo lava le Semu Noa Ieremia Jeremiah, malo faafetai. Ia, ma le anoano o tatou Malama Raphael Leilua Piliae. Hope Trump win and Tulisi can be Secretary of Defense. Watching from HK. Where is that? Hong Kong? Ia, malo. Akenese Leota, Miri, Akenese mafana mai Brisbane, Australia. Miri Leaega, ia, faafetai, faatalofa atu foi i le tatou tautua ma le auaunaga. Aua ne i galo i ai le tatou Malo i le itula e fia, itula 10 a matou. Lona uiga o le itula lena e 5 a outou i Niu Sila. Ia, o le tatou sui muamua la analeila, ina ua uma ona faatulima le Fofoga Fetalai, ia, ma faia foi le tatalo e amata ai le fonotaga analeila, na amata loa laia lea e le foi, e le faipule, e le faipule mai i le itumalo o fea foi, o Faasaleleaga Nu.5, lea e i ai i totonu Lano, Asaga ma Puapua. Manatua foi o Lano lea pei ua, lea ua aumai le latou aveai ua latou lagolago tasi ia Vui Masinamua. Ia, pei o lena ua faamatuu mai le lagolago a le nuu, ae pei uma o le nuu pito tele lava lena o lea itumalo, o Lano. Asaga e laitiiti, Puapua e laitiiti, ae pei o Lano lava le nuu pito tele, lea la ua maua le faaaliga, ia pei o lea ua autasi, autasi lea ina ia mafai, se i aveese atu lava le tulaga lea. Ia. E fai ma latou sui, ioe, mo le faiga palota i le 2026. Tala matagofie, ia, e tele foi lava tala a isi foi tagata e le fiafia foi i le afioga ia Vui, ioe, ia na o tala le matagofie lava e agai i lea foi alo o le atunuu. A o le afioga ia Vui, ou te iloa ua leva ona tautua Vui i galuega faaupufai, e ui ina le i avea ma faipule, ae tele sona malamalamaaga. Leva na galulue ma fealumi faatasi ma i latou, toatele foi o tagata ua maliliu. Ia, ioe, sa faapea ona fealumi faatasi le ola tautua i upufai faapolokiki a le tatou atunuu. So e le fou la i le afioga ia Vui ia lea foi tulaga o le avea ma faipule. Ia, talosia ia uso ia lou taumafai i le 2026, ia pale mai, finally, ioe, le mea ua leva ona e tautua ai, ia e le soona tautua se isi. Ioe, le ala i le pule o le tautua, o le faamoemoe lava ia oo i le pule ma ia oo, ioe, i le tumutumuga o le soifua auauna ma le soifua tautua. Ia. E i ai la le mea malie le sui amata lea, tatou amata le sui lea, ia pe ta ai se tatou pese toa le taumafai leaga e fai si toatele o tatou lea na ou na amata faapea le a foi ia le sui lea o pei ina ia aumaia na te na te teena le toe le Tulafono Tau Faaofi. O le mea manino lena na te teena, na te le taliaina. Ae na aumai ai loa laia mea, a faapea na e faalogologo i le fono analeila, na taumafai lea e puepue lau talanoa atu, e faigofie foi ona malamalama. Na faaaoga e le Peseta ia le suiga o faavae e le latou vaega, suiga o le faavae o Samoa. Ae na amata mai la le toeaina i le upu mamalu, na faaaoga mai e le toeaina e le faipule le upu mamalu, aveese le upu mamalu ma le faalagiga foi lea o le Ao Mamalu o le Malo. Ioe. Ae i ai la le mea malie i lau faalogologo, tago loa lea e le Peseta, aumai le upu mai le Tusi Paia e faapea lona faitauina o le upu o le Tusi Paia, O au o le Atua, o lou igoa lena, ou te le avatua lou mamalu i se tasi, po o se tupua ua ta. E pei o le faaumaga lena o le... Ae ua ou faafetai i le mea lea, fai mai la le tala a Peseta, a o tapena le fonotaga e toe liuliu ai le faavae lea, ae valaau mai loa lana uo ia te ia, faafofoga lelei, faafofoga lelei. E faatoa eseese lava tatou faalogologo. Valaau mai loa lana uo ia te ia, Peseta, ioe, ia e toa ma faaleo le mea lea i le Palemene o Samoa, e faigofie ai ona ma sulu ioe, i loto ma finagalo o le Palemene, mafai ai lona suia le upu lea, aveesea le upu mamalu mai i le faaopoopoina i le Ao Mamalu o le Malo. Quote mai loa lea o le Tusi Paia. O le Tusi Paia la e faapea lona faitauina, o au o le Atua, o lou igoa lena, ou te le avatua lou, ou te le avatua lou mamalu i se tasi po o se tupua ua ta. Ioe. Tago lea sue, aua e le i aumaia ia... Tago loa lea faitau sue le Tusi Paia, o le Isaia e 42, Isaiah 42 verse 8. Ioe. Lea la ua taumafai tatou te talanoa faalauaitele ma le vaai a le Palemene i lea foi vaitaimi ma le mea lea ua aumai, o le uo a Peseta. Ma e foliga mai le tala a Peseta, o ia la lea na mafua ai ona sui le mea lea, pe a e toe faafofoga lelei i ai. Ioe. Pei e foliga mai e tau mai Peseta, o le feau na valaau mai lana uo ia te ia, alu tuu ae, sau loa ma Peseta, ioe, le feau lea e aumai i totonu. A o le suiga o le toe iloiloina o le faavae le mea lea saili, e le se mea, ioe, e le o se mea e faatalale i ai le vaai a le Palemene. But here is the thing, Samoa. Lea la ua tautino ia lea foi sui faipule, o lana uo na fautuaina ia e sau e ave i le Palemene. Le upu lea aveese o le mamalu, ae fai mai la after 3 weeks or after 3 months, ae faafetai i le Palemene ua taliaina. O lona uiga, o le mea na aumai e Peseta, ua pule mai fafo le Palemene o Samoa. Tou silasila outou i le afaina tele o ia ituaiga mea. Mea na e aoga ai le mea o saunoaga, a o le i talanoa, faaaoga lelei luga i i. Ioe. Faaaoga lelei le mafaufau. Leaga la ana tulituliloa e se isi sui faipule, o lona uiga ea o le tatou Palemene, o le suiga o le Faavae e sui mai fafo, e sui mai fautuaga a tatou uo ma paaga. Silasila tatou Samoa. Silasila tatou, e sao le tala lea e fai atu. Tele faaletonu. Lona lua, quote mai le Tusi Paia, o le tala a le perofeta o Isaia. Na tilotilo lea fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai le tala, ioe, o au o le Atua, muamua Atua, o le nauna, o lou igoa lena, le igoa. Sau e loa ma le, ou te le avatua lou mamalu. O le veape, o le mamalu. O le a le mamalu? O le a le mamalu lea e talanoa ai le Atua i i? Ia, lelei leaga o lea o le a tatou talanoa loa. Afai o i tonu lea na sui ai le Faavae o Samoa, aveese le mamalu ma... O le a le mamalu? O le Atua o ananafi, o le aso ma e lua. E tumau, o le Atua e tumau o ananafi o nei, e faamatala ai le mamalu. O le mamalu ia, it's just a word. Ioe. Ae faafefea ona faamatala, o le a le mea lea e taumafai le mamalu e faamatala mai? O le mamalu o le Atua, o le a le mea e mamalu ai le Atua? O le a le igoa, fai mai le Atua, Mose, alu, tapuni lou gutu ae alu. Aua ne i e toe tali mai se tala. Na o lou alu tau i o, o au o le ola ma e ola pea. O le mamalu. O le mamalu o le Atua. Ioe. Fai mai la ia Peseta, a o sauni e talanoa le mea lea, le liuliuina o le faavae o le atunuu, ae valaau mai lana uo ia te ia. Alu loa, nofo loa lana uo ma faamatala i ai, alu e toa lou loto, alu e faamatala le mea lea i le Palemene, atonu e faigofie ai ona ulu i manatu, ioe, faautala tatou Samoa. Sau loa ma le mafaufau o le tagata e le se faipule, e i fafo atu, ioe, ona sau loa lea ma ia. Ae foliga mai, lea la e malo le manatu o le tagata e le o se faipule. Ioe. O lea e sau nei aumai le manatu, e le o se manatu. Afai o ni ana ia tala e fai ai, a tasi le mea, o le manumanuga le i upu fai i totonu o le Palemene o Samoa. Ana tulituliloa e se faipule, o lona uiga ea o le faavae o tatou e fai mai fafo. E taupule mai fafo. Ua leai ni faiaiola o tatou i totonu o le Palemene e saili ai mea ina ia fatu le mea sili mo le faavae o Samoa. Pe afai o lea. Ioe. E lelei lava le tatou vaavaai lelei i mea nei. Quote mai loa ma le Tusi Paia. Se i tatou silasila la tatou Samoa i ai. Le a le mea, le a le mea na le faapea ai le Taitai o le Malo i lena taimi? E i ai, e le mea lea tatou te le valaaua ai se aufaigaluega totofi a le Atua i ni Ekalesia se 3 pe 4, omai ni taitai, se i o tatou talanoaina, leaga o le mea faale-Tusi Paia le mea lea. Ea, e sao pe sese? Afai e sao Peseta o i na liliu ai le mea lea na sui ai le Tulafono, na sui ai le Faavae lea, ua outou faauta outou Samoa i le tele o le mea lea. E le itiiti. O le a le mea na le faapea ai le Taitai o le Malo? Vaai, o si a tatou lava amio, o upu fai a le Malo o mea tau faapolokiki. E le mafai la ona tatou liliua le faavae o le atunuu E le o tatou ni faifeau leaga o lea tatou te talanoaina le Tusi Paia, le Isaia e 42 a o lona fuaiupu e 8. E i ai so tatou e atoa lona malamalamaaga i le context atoa o le tala lea. Ina ne i o tatou fai atu i le fuaiupu le 8, na o le fuaiupu e 8, ae le o i ina le vaai a le tusitala. Tatou omai lea sui i luga i i, i lo tatou le malamalama i Afioga a le Atua. E a? E a pe a alu vaai ni aufaigaluega totofi, vaai ni faifeau maualuluga faailoga i le mea lea. Aumai tatou te soalaupule faatasi le mea lea, leaga o le tauliliuina o le Faavae, o le iloiloina o le Faavae, e le faigofie lona faiga. Ioe. A fai la ua faafofoga lelei lava, pe afai, leaga la ou tago e faalogologo lelei, foliga mai le alii o Peseta, o ia la ma lana, na mafua ona sui le mea lea. Vaivai tele i lau faalogo. Ioe. O le matua vaivai lava i lau faalogo. Ioe. La e mo fai faapea mea a tatou. Mea muamua, valaau mai le uo e le isi faipule. Valaau mai le uo e Latu. Na alu lea i ai. Mea muamua na fai i ai i lana uo, Peseta, toa lou loto. Alu e ave le mea lea i totonu, faamatala i totonu, leaga o lena o le a outou o. Peseta, o le a? Ae nofo ma quote mai Tusi Paia. O au o le Atua o lou igoa lena. Ae vaai le mea muamua na i ai. E le o le igoa o le Atua le mea lea e tulituliloa. Ae vaai foi la le text, o le a tonu le mea tau tilotilo i ai le fuaitua o le upu lea le aumai i le mamalu lea e faaaoga i i totonu mea lea. O lona uiga, e i ai le mea e faamatala i le mamalu. E i ai le Atua ma ona aulape e faamatala i le upu lea o le mamalu. O a vaega o le Atua i lou soifua faale-talalelei lea e faamatala i le upu lea o le mamalu. O le a le ituaiga Atua lea? O le Atua e mamalu, aisea e mamalu ai? E le o le igoa o le Atua. Ae vaai foi la i le tala lea fai mai i, o au o le Atua, o lou igoa lena. A lea tatou te malamalama uma. Yahweh, Yahweh, they are only e le ni, e le ni mataitusi foi lea, e le mafai ona faaleoina, e le mafai ona faaleoina le upu Yahweh. Ioe. Lea e sau ai le upu Ieova. Liliu loa tatou i le Alii. Ae ese le manaia o ia mea. Ese le manaia o ia mea. Ala, ne i te i ua ta mei ese, a lea tulituliloa le mea lea. E taua le mea lea, le Isaia e 48, a o lona fuaiupu e 2. Leai, 42. Isaia e 42, a o lona fuaiupu e 8. Lelei ni tatou vaavaai totoa, leaga lea la Samoa, afai la o i e sao Peseta, o i na mafua ai na sui le mea lea, tele la le faaletonu. O le faaletonu muamua, e ese le tagata na sau ai le mea lea. E ese le tagata na aumaia ia Peseta, e le o se tagata, e le o se member, not a member of parliament. But o le liuliuina o le faavae, e le aafia ai tagata i tua atu ma members of parliament. But o le tagata lea na aumaia le tala ia Peseta, e le o se member of parliament. It's not the MP. E i ai le faaeteetega i mea ia. Tele ia o le faaeteetega. Ioe. Tele naunautai i le faaeteetega i nei ituaiga tulaga faapenei. Lea la ua tatou iloa, e le o Peseta e ana le upu lea. Na quote, o le quote, quote mai le tagata mai fafo atu ma le Palemene o Samoa, e faaui mai ia Peseta, e sau Peseta. Lea la fai mai Peseta, faafetai ua talia e le Palemene. Lona lua, o le tusi o le Tusi Paia. Sa tatau ala i le Palemene o Samoa ona toe apaapa i le aufaigaluega a le Atua i so latou, i se latou foi vaai i le mea lea. Aisea? Leaga e le, po o le, a oo i le loloto o le Tusi Paia, e le taitai lava oo i ai mafaufau o le aualii e totogi. E oo ai atu i le epa lea e taumafai mai ana mataupu, ana mataupu silisili sese na e taumafai mai. Ioe. Ioe. Lena. Sa tatau, na i ai se advisor, na i ai se advisor mai le aufaigaluega a le Atua. Na te advise ina le mea lea. Leaga o lea la ua fai mai le suiga o le Faavae, e sau i luga, i luga o tusitusiga faale-Tusi Paia. Ioe. Vaai ese le tele o le aafiaga o mea ia. O si au galuega lea na fai nei la. Na fai foi la i tapenaga e le o se mea faigofie. Lea la ua maua i i ma le ova le alii. A toe fesili nei, a tulituliloa nei le tatou, sole, faafefea ona outou suia le Faavae o Samoa mai se leo o se tagata i fafo atu from us members of parliament. Faafefea ona tupu lea mea? Faafefea ona tatou suia le Faavae i lalo o le tusitusiga faale-Tusi Paia e aunoa ma le fesiligia a le aufaigaluega totofi a le Atua latou te fesoasoani atu i le latou vaai i le mea lea. Ia aua a ou tilotilo nei la au e le o au o se faifeau, e le talafeagai le faaaogaina o le mamalu. Aisea? Ia o lena. Ah. Se ua fai atu foi la ia i ai. E tatau ona fai ma le faaeteete tatou mea ia. Ah. Lona tolu, o le muamua, o le uo a le alii lea na aumaia le fautuaga. Lua, o le quote mai o le Tusi Paia. Tolu, afai la o lea ua nonofo e aveese le mamalu, o le a la le vaai a le Tusi Paia i le masiofo lea ua manao e aveese ma le masiofo? Aua afai o le Tusi Paia lea na sui ai i, tatau foi la ona aumai se upu a le Tusi Paia e sui ai ma le upu masiofo. Vaai Samoa i le tele o le faaeteetega o mea ia. E tele ma tele, leaga a oo ina tui fesili mea ia, ioe, a oo ina tui fesili mea ia, sole, e na o le luma o Salevalasi le mea o i ai. E le i after i ai se isi o le itu, ioe, analeila, ae leaga e ono tulituliloa mea ia, leaga aisea? Tatou te talanoa loa i le Faavae, e faaeteete lava i mea ia. A o lea la ua fai mai Peseta, o le Faavae, o lana uo na valaau mai e le se Member of Parliament, not an MP. Te faauta tatou i ai. Toe omai faamatala i le Tusi Paia, a tatou o la i le loloto o le fuaiupu lea, it doesn't make sense. Ae afai foi la i lena, lona fa, lona lima o lau talanoa ia Peseta, e le tatau foi pe a faapea o le a aveese le upu mamalu, a o ai la outou alii MPs? Tou te faalogo ae fai le tala a le Fofoga Fetalai, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. O ai la outou? Aveese la le mamalu ma le Ao o le Malo ae faaigoa outou o sui usufono mamalu o le Palemene. O le a lo outou finagalo? O le a le finagalo o tatou? Tou te manao la e aveese mai i, a o taimi uma, taimi uma, taimi uma, lea e faalogologo le atunuu. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, lea ua malamalama le Maota i le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Am I right? E sao le tala lea e fai atu? Tou faauta la tatou Samoa i le tele o aafiaga o nei mea. Ioe. Mananao la e aveese, ia, tulai mai ia lau Afioga i le sui usufono mamalu, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, lau Afioga i le Tamaitai Palemia. E aveese la ma le Ao o le Malo ae faamamalu ai outou? O le a le sao o mea ia? O le a le sao o mea ia? Ioe. Ia, e aoga tele polokalame nei. Ae na ou nofonofo lava pe i ai se isi o le itu a le Malo se i a foi, se i tali ane i le mea lea. Lau Afioga i le sui usufono o Faasaleleaga, o lona uiga ea o le faavae o tatou e taga ai mai fafo, ia leo mai fafo? O lona uiga, a na se i talanoa lava i nisi mea po o ni mataupu e talanoaina i le Fono, o le mea sili ona maaleale o le mea lea, sole o le faavae o le atunuu. Tatou te talanoa loa i le faavae, sole o le mea e paia sole. Aisea? Ua uma ona faapaiaina. Toeitiiti lava leai ma se eseesega ma le areto ma le uaina o le faamanatuga. Ioe. E once lava e faapaia ai mea ia, o le tatou tilotilo i mea uma e paia. Ioe. Leai ma se eseesega ma le mea lea. O mea ua uma ona ave i ai o loto o mafaufauga faapaia e tama o le atunuu. O le aufaigaluega totofi a le Atua na latou faamanuia. Leaga e leai ia se mea i totonu o le falefono lea o le atunuu e aunoa ma le galuega faafaifeau e faia i ai. E le mafai ona o telenoa faapea tatou amio. Ioe. Ae se i faauta la i le sui usufono lea. Ua fiafia ua sao lana tala, a o au, ua ta fia MP lava, ua ta fia faipule lava i le taimi lena. Ioe. Ioe. Ua ta fia faipule lava i le taimi lena, ta te tu atu fai atu, o le a lau faauigaina? How do you interpret the Isaiah 42 verse 20, verse 8? Se aumaiga lou finagalo. Faafefea ona e faamatala le mea lea? Na e faitau atu, masani ona ou talanoa i le mea lea. Ioe. Aua le avea le fuaiupu e tasi o le Tusi Paia e faamatala ai le chapter atoa. No, you cannot. Ioe. E le mafai ona tupu se mea faapea. Ae afai la o le fuaiupu lea o le Tusi Paia ua outou liliu ai le faavae e aveese ai le mamalu ma le ao o le Malo, auē ka fefe sole. Auē ka fiola e sole se. Vaai la i le mea lena na fai atu ai. E mafai ona outou fai mai ou te le iloa se paupau, ou te valea. E mafai ona outou fai mai faapena. Ae o age la e tali mai i le mea lea ua ou fai atu ia outou. Muamua, e mafai ona outou o e saili i fafo atu ma outou member o le Palemene o Samoa. E mafai e outou taliaina se tala a le tagata mai tua atu o le atunuu. Tusa po o tagata, o outou, lea lea na outou i ai le tou faalupega, o lupe na faia mai fuifui 51 o le Malo. O le a le uiga o lea tala? Ua i ai ma le faapaiaina o outou. E sao. Ua i ai ma le faapaiaina o outou i le mea lea. O le a le faamoemoe o mea ia? E le mafai la ona outou toe a? E le mafai ona sau le tagata fai mai lona ia poto. Ke ofo le mafai ona aumai sole. O le a le tou vaai i le fuaiupu e tasi e faamatala ai le Isaia 42? Se i faamatala mai la e se isi pe a faapea lena. E mafai ona faamalamalama ai au. E le o se faifeau. But ou te moomia le tagata na te faamalamalamaina au i le fuaitua atoa o le fuaiupu lea e tasi. Lea o le a taumafai le fuaiupu e tasi e faamatala ai le chapter atoa o le 42, Isaia e 42. Ou te le malamalama. Ioe. Ou te le malamalama ai. Ioe. E isi vaega, afai lea ua sui le mamalu, ona o le tala a le Tusi Paia, se aumai la le tala a le Tusi Paia, ua liliu ai ma le masiofo. Peseta, lelei lou tali mai ia te au. Lelei lou tali mai ia te au. Afai o lea ua fai le mea sese muamua, o lou alu tu ae i le tagata le tala e te alu e ave i le Palemene, avatu le tala a le tagata lea i le Palemene, talia e le Palemene, A o le a se tala a le aufaigaluega? Pe a faapea ua talia le tagata, le a le mea na tou le apaapa i le aufaigaluega i fafo atu ma MPs? Le a le mea na le apaapa ai? Aisea? Leaga e le atoa ia te outou le mea lea. E le se mea tau outou. Ioe. E le se mea tau outou. Mea tau aufaigaluega a le Atua. Le a le mea tou le fesiligia ai? A i ai foi se tagata i totonu e tou te aapa i le mea lea, fesiligia nisi toalua, toatolu, toafa faifeau ina ia mafai ona manino le suiga o le Faavae. Leaga o lea ua outou suia le Faavae i luga o le vaaiga faale-Tusi Paia. E matautia a? E matautia le mea a? Tou suia. Afai la o lea ua outou suia le upu mamalu, ua le toe i ai se Ao Mamalu o le Malo, o le a le vaaiga, o le a le isi vaaiga faale-Tusi Paia na mafua ai ona outou suia le upu masiofo? Se i tatou o i mea ia. O le a le upu a le Tusi Paia, le a se tusi o le Tusi Paia na mafua ai ona outou faapea mai, sui le mamalu, sui ma le masiofo. But I think, my own opinion, e le tatau ona outou suia le mamalu i le Tusi Paia, ae outou suia le, foi, le masiofo i se tusi komi. Po o se isi lava ituaiga tusi. O le tusi lea na tou liliua ai le Faavae, e tatau foi, o le tusi foi lea na tou liliua ai le mea lea. O le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo a le Ao o le Malo. Aveese. Aveese le upu mamalu, aveese le upu masiofo. E i ai la se isi o outou e tali i le mea lena? E le tatau ona tou tali ese ma le Tusi Paia, leaga o lea ua tautino e Peseta, o le Tusi Paia lea, o le upu lea, o le quote lea na aumai i le Tusi Paia, na mafua ai ona sui le vaega lea o le Faavae. Tautinoga lea. A lea na tautino nei le Peseta. Toe faafalogo mai upu. O le upu a le uo Peseta ia Peseta, Peseta, ia e toa ma faaleo le mau lea i le Palemene e faigofie ai ona suia le faavae o le atunuu. O le a le faavae? O le Ao Mamalu, aveese le upu mamalu ma le Ao o le Malo. Ia, lea la ua mautinoa, o le Tusi Paia na suia ai le mea lea. O le fesili tele lava, le a la le vaega o le Tusi Paia na sui ai ma le masiofo? Aua e le tatau ona faaaoga le Tusi Paia e sui ai se vaega, ae ese le mea e sui ai le isi masiofo. O lona uiga, sui loa le maso le masiofo. E sao pe sese? E sao pe sese? O lona uiga na tatou o atu loa e mafai ona sui, o le Tusi Paia na suia le mea lea. Alu atu loa lona lua, sui loa i le maso, fai faamalosi aveesega o le masiofo. Faauta tatou Samoa. Peseta, uai mai ou fofoga. Uai mai ou fofoga se i fai atu le tala lea. Se i ou manava atu i ou fofoga. Ioe. Uai mai ou fofoga se i uai atu le upu lea ia te oe. Muamua, alu e saili lau uo lena na fai mai na avatua le mea lea ia te oe, ma e fai i ai, vaai, ua sasi au e le tatau ona ou faaleoina le mea lea. Leaga aisea? O le feau faa-members o le Palemene e talanoaina e soalaupule, ae ou te ofo i i, se i tuu ae foi le taitai po o le sui taitai faasao le mea lea. Peseta, o anafea na e sau ai ma le manatu o lau uo fai ai le tatou, sui ai le faavae o le tatou atunuu. O le mea sili lea na mataga. Talosia le fono taeao, tulai se isi i le mea lea. Ioe. Peseta faafofoga lelei mai. Faafofoga lelei mai. Uai mai ou fofoga se i ou manava atu i ou puipuiga. Ioe. O ai na fai atu ia te oe, e te alu e ave se upu a lau uo, e ave i totonu, ma quote mai Tusi Paia, o outou malamalama i le fuaiupu lea e tasi. O manino ai le suiga o le faavae i le fuaiupu lea e tasi o le Tusi Paia. E aunoa ma se tou malamalama o le a le tala a Isaia i le chapter atoa. Ea. Faafefea ona tou faamatala le mea lea i le fuaiupu e tasi? Faafefea ona outou suia le faavae o Samoa i le fuaiupu e tasi o le Tusi Paia? Ae afai foi na outou faaaogaina le Tusi Paia, o fea o le Tusi Paia na tau atu ia te outou e sui ma le upu masiofo? Leai loa ma le Tusi Paia, fai loa le maso. Le mea lena. E sao lava. Na ou fai atu foi, se mea na e tou te iloa, tatau ona nonofo ni faifeau i totonu o mea ia. Ioe. E fesili, e sili, ioe, e siligia, e fesili i ai le aufaiga, le auvaega ia. Leaga e ese lava le isi, e le faapea e aumai le faifeau e toatasi ma aoao fesoasoani na e i totonu. O au o le aoao fesoasoani. A o lea ou te fai atu, I do respect the Constitution of Samoa. E le lokea faapea. Sole, e mai ai le tagata e na te lokea faalepopoi faapea le faavae o le atunuu. E se ti kou tilotilo la i faiga i nei ituaiga faiga faapea. A lenei ia fai mai, le faatosotoso a Peseta ma fai mai, ia, le mamalu o le Fono, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lou taimi muamua lea na ou saofai ai i totonu i le liuliuina ma le talanoaina o le faavae o le atunuu. Ua ou te i lou sauni atu ae valaau mai lau uo. Le faiga o le tala, Telos, na ave i ai ou taliga. Po o le a le uo lea e faamatala mai. Ioe. Ae afai foi o se uo faifeau, tatau ona tilotilo lana uo faifeau lea, e le suia le faavae o le atunuu i se fuaiupu one sentence, Bible sentence. E le mafai ona suia ai le faavae. Aisea? E le o malamalama the whole context o le mea lea. O le a le mea? O au o le Atua, o lou igoa lena. Ioe. E le avea i se isi lou mamalu. O le a la le mamalu? Faamatala la, leaga e le o le mamalu, o le a le mamalu o le Atua lea e faamatala i le mea lea? E le mafai ona tatou malamalama i le mamalu faamatala i le fuaiupu lea, pe a tatou le faitau le chapter atoa. Le mea lena sole, ta te faanoanoa ai tele i nei ituaiga mea sole. Ah. Faatoa pau lea o se atunuu ua sui lona faavae i le fuaiupu e tasi o le Tusi Paia. Ea, e fia pasene le sao o le tala lea e fai atu? Matautia sole. Only Samoa. Ah. Le a mea ua faapea ai na fai mea a le tatou atunuu? Se isi foi a o se isi se i fai ane ana leila i le faipule lea. Taeao, lagalaga e se isi le mea lea. Faamolemole. Faamolemole. Ioe. Oka, oka, sole. Na tusa meme ai lava laia lea na o le, na, na o le upu lea, mamalu. O le mamalu, e i ai aiaiga o le mamalu. Se ese le mamalu o le sauniga na fai anapo. O a mea mamalu? E fua i le a le upu mamalu? Se e savali mai lava le tagata, ese le mamalu o le Ao o le Malo. O le a le mamalu? O a mea e fua i ai le upu mamalu? Ese le mamalu o le sauniga o le maliu o si toeaina. Fauta tatou le mea e peisi ai le suiga o le aveesega o le mamalu lea. Ae peisi i luga. Ua leva ona ou tau mafaufau, ona ou faapea, po o le a lava le mea ua inaina ai le Malo e sui le mamalu i le Ao o le Malo. Ua ou faapea ifo lava po o le a vaai lea faatoa ali ae nei. Lea faatoa maua nei. Ae vaai la i le faavalevalea o le mea lea e maua nei. O le a? Muamua, o le upu a lana uo e le se member o le Palemene. Lua, tasi le fuaiupu o le Tusi Paia e sui ai le faavae atoa. Ioe. Tolu, afai o lea ua molimau le quote lea ua aumai le quote e ave i totonu o le Palemene e sui ai le upu mamalu, ae sui fua la ma le masiofo. O le a le mea o le a te ua lote fua ma le masiofo ia? E le o talafeagai le Ao o le Malo ma lana masiofo. Le a la le mea o le a sui ai fua le upu lea? O tatou lote mea tele lava, e aunoa ma se faamaoniga mea na lote. O ai le Ao o le Malo sa i ai i lena taimi? O ai? O ai le Ao o le Malo sa i ai i le taimi tonu lea? Pei uma o si toeaina o Tupua. E tasi lava la le vaai e mafua ai, o le a? O le ita ia Tupua. Se faautala i ai, lea o le a oo ina tele mafaufauga. E tasi lava le mafaufauga, na ala ona tasui mea ia, o le ita ia Tupua. E sao pe sese? Ia ua a laia? Ua a laia? Na ou moni lava lau tala, na ou iteite lava i lou mafaufau faapea, o le a le mea ua inaina ai lenei Malo e aveese? Talofa e i si Ao o le Malo, ua le paleni ai i i le igoa o le Ao. Pei ta te tautala atu lava pei ta te musu e tau, ae oso mai uta lau tau le upu, tau le upu. O le a le upu? Se mamalu le Ao o le atunuu. O mafaufauga la, po o le a le mea na ala ai ona sui. Ae vaai ua sau Peseta ma le mafuaaga na sui ai. O le upu a lana uo. Ka fia iloa le uo a le alii lea o Peseta. Ioe. Ka fia iloa le uo a Peseta. Ioe. Ou te ofo i le, a faapea o le a sona mafaufauga na aumai faapea, vaivai la le mafaufau. Leai se ola fetuunai, fua i luma, fua i tua, vaai ese le taua o le mea lena. Sole se pe tau sao ea se lau upu lea o le a ave i luma o le fono. Pe le maua ai ma au i i. A lea ua maua sao lava oe. E te alu e te taetaemea mai tagata e le o i totonu o le Palemene, ae aumai le mea i tua o tagata o le Palemene, manumaloina le suia o le Faavae. Faafefea Tuilaepa, faafefea isi ma isi ma isi, le aulauia na sa i totonu. Ea. O a paupau a tagata ia na fai? E alu atu lava ma si au mea na aumai lau uo avatu, manumaloina le mea lea. Ea. Ua tou talitonu la i le mea lea ou te inaina atu ai. Ioe. Vala i sini mafaufauga. Po o le a le toe apaapa mai o le vaega lea, a lea ua faamatala e Peseta, o i na sui ai le faavae i le upu lea o le mamalu. Lau challenge la le la avatu, alu la sue mai se, po o le a le faamatalaga a le tala a Isaia le tusitala, i te mataulia foi Isaia tupu nei mea ua leva ona oti Isaia. Ioe. E oti Isaia e le i alu i le tafeaga. Ae a e faalogologo i le gagana o le tusi lea, o le gagana o totonu o le tafeaga. E faaeteete le tatou vaai i mea ia. Ioe. Se i o la e aumai le mea, faafefea ona relate le fuaiupu lea e tasi i le faavae o Samoa ma le upu mamalu. Na na tau atu ai le upu mamalu fai mai o au o le Atua o lou igoa lena. E le tatau ona avea i se isi lou mamalu. O le a le mea lea e refer i ai le mamalu? It's not so much o le word mamalu. O le tagata e faasino i ai. O a mamalu o le Atua lea e talanoa i le fuaiupu lea? O a mamalu o le Atua lea e talanoa i ai le chapter atoa? Oi ae a? Tou te manao la e aveese ae tou te fiafia e faalagilagi outou mamalu i totonu o le falefono. Tulai mai lau Afioga le sui usufono mamalu. A lea tou te faalogo i taimi uma. E taumamaluina outou e le Fofoga Fetalai i taimi uma. Ioe. A kou mai faavalevalea faapenei manatu faapenei. Tele mea faavalevalea le sui o le faavae o Samoa i le lousy one sentence. Sorry le upu lousy. Tasi le fuaiupu, e faafefea ona malamalama le suiga o le faavae i le fuaiupu e tasi o le Tusi Paia. Sole o le mea lena e kiga tele ai sole. A e sole le aufaigaluega e a le Atua fesoasoani mai. Fesoasoani mai. Ita ia na o se aoao fesoasoani. Ioe. A o le aoao fesoasoani e aoaoina lelei. Ioe. Ka ou vaai ni faavae ua sui se fuaiupu e tasi o le Tusi Paia. Sui le fuaiupu e tasi o le Tusi Paia, ae momono mai ai ma le masiofo. O le a le masiofo e fai i le mea lea? Fea la le tusi o le Tusi Paia e aoga i ai le upu lea masiofo? O le manatu o outou e valea le atunuu. Te vaai le leva na outou suia le faavae, pe afai, e oso lou inoino le fai mai valaau mai lau uo. Sole, e te malamalama i lau mea na ua fai i totonu o le Palemene. Faafefega alu atu lau uo e sui le faavae o le atunuu. In reality, o lau uo na avatua, a lea fai mai lau uo, Peseta, ia toa lou loto, se fauta i tala, ma faaleo le mau lea, e faigofie ona suia le faavae ma le Palemene. Aisea? Ia ai ua faapea o le Tusi Paia. Ae avae le fuaiupu o le Tusi Paia, kafio lae sole. Faapea au e fai mai ia le uo a Peseta ia Peseta. Peseta, alu i totonu o le Palemene, fai e o ane sui uma o le Palemene, faitau atoa ia le chapter. Faitau atoa ia le Isaia e 42. Sa tatau ona faapena mai nia, ona tau sao ai lea o le suiga o le faavae. A o le sau lea quote mai na o le tasi fuaiupu, na o le fuaiupu e 8 o le Isaia 42. Ae aua le Isaia, oka oka ai se mataupu. E alu e faitau mai, faitau mai, e taumafai ia malamalama i le fuaitua o le context, o le text, o le background o le tusitala ma le tusi, ma e le taua o ia mea. E le faamatalaina e se fuaiupu e tasi. Ua, e sao pe sese. E sao pe sese. Le Palemene o Samoa, silasila totoa i mea ia. Leaga o le faavae o le tatou nuu, I have my right. Ou te tautala ai. Faavae o lou atunuu. E ai a tutusa i ai so o se tagata soifua, so o se tagata ola Samoa, e saua i le tagata laoti, tau i le pepe faatoa fanau. Ioe. E ai a tutusa uma tatou i le faavae o le atunuu. Ae vaai la i tala a Peseta ia ua sau fai mai. E vasi le mea pe a. Peseta, lea, valaau mai ia te au ta te talanoa. Pe a faapea e te fia malamalama i le mea lea ou te talanoa atu ai. Lea ua avatua uma e te oe, lima lelei mea e te vaavaai i ai. Muamua, o lau uo na avatua le mea lea. Lua, o le quote e sui ai le faavae tasi fuaiupu. Tolu, afai lea na sui le faavae i le mea lea, i le Tusi Paia, o fea o le Tusi Paia i le fai mai e sui ai le masiofo? O fea? E se fautala i ai. Ah. Tu te fai mai ou te leoleoa, ou te, leai, leai, ou te talanoa i facts. Eoe. Ou te talanoa i facts. Tala tatou pese lea. Tatou ese ma Peseta. Tatou foi mai isi i sui faipule ia. Le lau taumafai e avatu lau analysis na fai i le fono na leila. Ioe, usi mea la faafofoga o le tatou pese lea. Keep. Storms never last, do they, baby? Bad times all pass with the wind. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun water shine. You followed me down so many roads, baby. I picked wildflowers and sung you a soft, sad song. And every road we took, Lord knows our search was for the truth. And the clouds brewing now won't be the last. And storms never last, do they, baby? Bad times all pass with the wind. Your hand in mine. Storm never lasts, do they, baby? Bad times, bad times, bad times are bad. Your hand in mine, still the thunder. And you make the sun wanna shine. Oh, storm never lasts, do they, baby? Bad times, bad times, bad times are bad. Your hand in mine, still the thunder. And you make the sun wanna shine. And you make the sun wanna shine. And you make the sun wanna shine. Siufofoga matagofie o le alii o Charles Tatofi. Storms and bad times never last. Ioe. E le tumau matagi malolosi ma taimi leaga. Pe a so le tumau le Atua e faavae ai Samoa. Ioe. E leai se matagi malosi ma taimi leaga e tumau pea. Ea, e faavae Samoa i le Atua. Lou faavae lea, lea lea ua agiagi atu i lenei aso. Ioe. Mane upu o le pese, storms and bad times never last. O lo o tumau le Atua e silasila mai i mea o lo o feagai ma i tatou. Faasaleleaga numera 5, toe silasila i lo outou tofi, faamamasagia i point ia na talanoa i ai i le aso. Vaai loa vui na le tou te palota i ai. Tou silasila i le tou, ioe. O fea se tagata e sau ma aumai tala a lana uo, ua leai ni ona manatu e faaleo ai o ia o le sui filifilia e ave i totonu o le Palemene e fai ma ona sao, ae alu aumai quote a lana uo, ae aumai quote a lana uo manumaloina le sui o le Faavae i le upu lea mamalu. Ia, ou te le toe tautala i ai, ua uma ona ou tautala i ai. A o outou Faasaleleaga numera 5, silasila i lo outou tofi lea. Faalumaina outou. Ioe. Vaai se sui talafeagai. Vaai se sui talafeagai. O le sui lona lua, o le sui o Sagaga 3, matua lea toeaina. Uma lelei le saunoaga, e pau le mea na pei e auga lona manatu, faia mea sili. Ia faia mea sili. O le tasi o ia mea sili, o le suauu e maua totonu o le auvaa. Le oo i ai sau upu i le mea lena. Ae tasi le mea e tatau ona tilotilo atoatoa i ai sui o le Palemene. Talanoa i mea anoa. Talanoa i mea. O le isi sui, o le mea lea lea ou te faitauina. E oge manatu loa, Tusi Paia loa. Ioe. E oge loa manatu e leai loa se mataupu talafeagai e talanoa i ai le Tusi Paia, o i le fono. Talanoa loa i le alofa o le Atua. A papala le alofa o le Atua ia tatou. Ioe. Ae la iloa lelei lava e le Atua, e le ona o lona alofa lea na tatou talanoa, ua leai ni manatu, ua leai ni tala e faia. Pau lava lea o le mea tatou te alo i ai. O le alofaga lea, o le a? O le alofa o le Atua. Ae tiga ona fai atu, leai o outou atiute vaai, ioe, le fuaitua o Samoa i lona tamaoaiga, talanoa i mea mo le a? Tamaoaiga o le atunuu. A na na amata outou i le lotu. Na amata outou i le lotu. Ioe. O le a lua lua lea, ua leai ni tala, ua leai ni manatu lelei e fai, oso i le mea faalava, a la e silafia lelei lava e le Atua. Irrelevant. Ioe. Na e malamalama lelei lava le, ioe. Ia lea la, tasi la lea sui na talanoa nei la. Tele o le taimi o lana saunoaga, o le suauu, o le suauu foi lea e faapaia ai le tagata. E faaaoga e le Ekalesia Katoliko. Ioe, ou te le paia mea na, ae pau lava lena o lau tala. E te pai loa i mea ia, e te iloa lelei lava, e le i saunia oe. Leaga e le o se fale, e le o se falesa, o le falefono. Tatou te oo loa i le falefono, o le 3 kuata po o le 99% o le falefono, o mataupu tau atinae o le atunuu. O le pasene, o le mataupu e amata i le Atua, e faaiu i le Atua. Na, o le saoga lena, so o se mea. A lea na ona ulufale lava o le Fofoga Fetalai, amata loa i le Atua. O le amataga lena o le Atua. Na te a? Na te paepaeulufanua le mea lea o le a fai. So o tatou manaoga uma ma tatou manatu uma e fai, lea ua i lalo uma o le faamalu lea. O le a? O le Agaga Paia o le Atua lea ua uma ona valaau i ai, afio mai. A faapena foi lau, i lau tautua. O au o le tagata, I am a sinner. That's why I start with that prayer, with that song. Aisea? Faamolemole lou Atua, fesoasoani mai i mea ou te vaivai ai. Faaaoga le tautua ma le auaunaga, ia o lena. A o le Palemene la tatou. Toeitiiti lava sui, o le mea lena ou te matauina i sui uma. Ma e te iloa gofie i ina, ua lack e mafaufau, ua oti mafaufauga. E alu alu tau, o le mea e koma, pei se mea e koma i ai, koma i le Atua. But God knows, He knows very well. Faatoa tau kapakapa atu ai sea, leai ni manatu. Ioe. Ua ou fiu e tau faitau le mafaufau o le toeaina Pinati. Pau le mea na oo mai ia te au, ua ou alofa i ai, ua ou vaai atu i le tagata matua. Ma ou te talitonu, ou te le pule, ou te le iloa le foafoaga paia a le Atua. Ae na o ni tala tatou te talanoa i ai. Tasi le itumalo, need le new blood. Yes. Need le tagata fou, mafaufauga fou, o mea fou, tagata fou. Yeah. Ioe. Sagaga 3. Toe o ane toe vaavaai le tou sui analeila ma ana saunoaga. Tatou oo mai le sui o le Vaa o Fonoti. Fai mai upu amata le sui lea. O le mea lelei e te silafia e tatau ona fai ae le faia, o le agasala lea. Toe pei o lea fua le mafaufauga o le sui faipule lea. Afai o lea ua matou iloa o i matou o lea nonofo i totonu o le Palemene, ua tatau ona toe faafoi le Tulafono lea ua fai ma Tulafono Tau Faaofi, faatino loa. Faatino loa. O le latou, o le vaai a le sui la ia, sui lava ia o Fagaloa, sui lava ia o le Vaa o Fonoti, e le i talafeagai le taumafai le suia i le 2020. Ma o se agasala ia i latou, ae le faia i ai se latou galuega ola i le Tulafono lea na suia i le 2020. Matagofie le manatu. Ae a faapefea la alii pe a outou le faia? E moni lava la e agasala outou. Lau Afioga Atifale, lau fetalaiga Mauu, afai lava la e moni tou te le lagolagoina ia le mataupu tau faaofi, o le a le mataupu tau faaofi? O le Tulafono na suia i le 2020, tatau o le mataupu tau faaofi, Afai ua outou iloa e le talafeagai mo le paia o le atunuu ma le saogalemu o Samoa i le lumanai, afai la tou te iloa e le saogalemu ma le maua ai se nofo lelei o le atunuu, o le a la le mea e fai? Faafetai. Lea ua e fai mai, afai ua matou iloa ae le faia i ai se mea, o le agasala lea i ou o matou tagata. Lagolago i le Vaa o Fonoti. Ioe. Lagolago i le Vaa o Fonoti ia le Tulafono Tau Faaofi. Tatou oo mai i le faipule lea na suia ia si faipule foi lea, lea na maliu, o Vaele. O le suafa o le faipule o Foisala Lilo Tuu Ioane, Gagaifomauga 2. O le Minisita Lagolago. Na faafetai faapitoa lava ia le faipule lea i le CEO o le Ofisa o Faamasinoga, le susuga ia Papalii John Taimalelagi. Ae faauilavea i ina le sui faipule o Vaimauga 1, Sulamanaia. Aisea ua le... E le logo lelei i taliga, i fofoga o Sulamanaia, le faafetai a le faipule lea i le CEO po o le Pule Sili o le Ofisa o Faamasinoga, leaga e pei o lea o le a aliali atu ai le eseesega o faamalamalamaga o le savali muamua na alu ma le Parliamentary ma le faamalamalamaga a le Ofisa o Faamasinoga. Na vave lava ona tulai i luga. Aisea? E mumusu e malamalama le atunuu. Ioe. Po o a Tulafono ma Tulafono, ae na vave lava ona tapuni le mea lea, leaga e sao lelei ia le... Leai, leaga foi le faitau le mea lea ou te fai atu ai. E oo foi ia te au, faatoa ou malamalama i le tele o isi mea i le faamalamalamaga e Papalii John Taimalelagi. Faatoa ou malamalama i le tele o isi mea. O lea la e sao le faipule. Ae ona o Tulafono lea pei na avatu talia mai e le Fofoga Fetalai, na ala ai ona tuu. Ae na ou manatu lava au ia, e faaauau le faafetai, leaga o lana saunoaga faalauaitele. Ioe. Ua, e tau lava i taliga le tala e faalogo atu e sao. Tau lava i taliga le mea o le a? E ese le mea na faatopelau, ese le mea na faaegeege lelei le faamatalaga. E ese le mea na topelau le faiga, ese le mea na o atu faaegeege faalelei le faiga. E le i i ai ni taimi na tuufau le aso atoa e pule i le taimi e uma ai. Ioe. Ae tou vaai i le faamalamalamaga e Papalii o mea. Mai e le A, E, I, O, U, F, G, L, M, N, e oo i le V, manino atoa itumalo, foi le itumalo. Manino atoatoa, malamalama atoa i le Tulafono lea, lea na tope le faiga 2020. Tuu atu la i luga le sui o Foisala, o le faamalamalamaina, e ese mai le faamalamalamaga muamua, ae faauilavea ai loa i ina. Ioe. Ae faauilavea ai loa i ina ma Sula, Sula manaia. Ioe. Ae tasi lava lenei sui, e faapea Sula manaia o le tulai soo i luga, e viia ai ia e lana itumalo. Ioe. Ae le iloa e Sula, o le tu soo i luga ma faalavelave i taimi o fono, e le toe sau ai i le 26. Ioe. O le tala moni lava lea e fai atu. Ioe. Manaia manatu o le sui lea. Foisala Lilo Tuu Ioane. Manaia. Manaia lona aumaiga ia ma nisi e faalautele ai le lagolagoina. Fai mai la le sui lea, i le savali muamua a le Malo, na lagolagoina atoa e lona Malo, e lona itumalo. Lagolagoina atoa e lona itumalo ia le savali a i latou lea na topelau atu i le amataga. Lagolagoina. Peitai, Talutalu ai le faatopetope vale na fai, tele tagata e o taape e le malamalama. A o numera na faalauina, na tuuina i lalo, e lagolago. So e le o manino tele la, ia pe na aafia mai ia i le au lagolago pe leai. Peitai le alu atu mulimuli lea na alu atu ai ia i John Taimалagi e faamalamalama, o i ina la na foi ai le vaa ma le vaa ua goto ma le mama ua lomi. Ua manino atoa itumalo e fia sa i ai i totonu, 2, 3, 4. Ioe. Manino lelei. O le vaega mulimuli o le sui lea, ma ia aumai ai loa 100% le lagolago a Gagaemauga, Gagaifomauga 2 i le Tulafono Tau Faaofi. Lagolago. O le tatou sui lona sosoo ai, ia tasi la lea sui le, ioe, manaia foi ona manatu. Lautafi Fio Selafi Purcell mai le itumalo o Satupaitea. Amata le tala a le toeaina lea i le nofo ma uu ae faapea i luga le tusi. Toeitiiti faapea le tusi na tago le tamaloa uu ae faapea i luga. O le tusi lea ou te tagi e ootia ou lagona pe a ou faitau. Ia ma e pei lava e tau melokagi le toeaina. A uua le tusi lea e ootia lagona. E vaivai ou lagona pe a ou... Tou te vaai outou i le mea lea, i le faaaogaina e nei tagata o tatou forefathers, o i latou, o le upu lava lea, talofa e i o tatou tuaa, taatitia mai, ioe, i malae, ma faailoa mai ai o matai e toafa mai Satupaitea, na i ai le amataga lava o le talanoaina o mataupu ia. Ioe. Asiata lagolago ae numi loa ma le lipine ua le iloa o isi toafa. O le uiga o le tala foi lea, o le manatu o pei o le manatu o Lautafi, e le manatu e suia mea ona ua alu ai le taimi o i latou na i ai le amataga. Lea foi la e faamatala e Lautafi, e toafa lelei sui manumanu, toa manumanu o lona itumalo na i ai tonu, ioe, o le amataga o mea ia. E faauilavea loa ma le sui o, ma le Minisita. Ioe. Fai mai le Minisita o, ioe, vivii lava, o saunoaga a si ona atalii, talanoa i lona atalii, o lona uiga, o le suafa lea e suafa ai, o le atalii o le suafa lea i lo latou va nonofo, le Alataua. Ia e sao lava i le lata faalogologo atu. Ma le mea la na apaapa mai, Tulafono uma ia na faalau atu i i, e le o toe faaaogaina. O Tulafono uma ia e taumafai e toe tolaulau mai, e le o toe, na pipii foi lea i ai ma le Minisita. Ioe. Tele i mea faaopoopo mea a sui nei. O le taumafai ea, o le taumafai lava ia faaali so latou sao i le Tulafono Tau Faaofi. O le a le Tulafono Tau Faaofi? Toe faafoi ia le Tulafono o Fanua ma Suafa ma le Tulafono Sili a le atunuu, toe faafoi i le mea na i ai. Toe faafoi i le mea na i ai. Na vevesi lava le tali mai Minisita, tali atu ia. Ioe. Ia o lena. Leaga ua taua i le sui o Toa Manumanu o Satupaitea, na i ai totonu o le faiga o le faavae lea. Ia lea fai mai ia, Valasi, leai e le na o Satupaitea, na i ai totonu o le suiga o mea ia. Ioe. O le faaiuga lava o manatu o le sui lea, e na te le lagolagoina, e le lagolagoina e Satupaitea ia le Tulafono Tau Faaofi. A o le fesili tele lava, o le a tonu le mafuaaga e ala ai ona outou taumafai ia aua ne i... Aua e alu alu lava, e tau tata lava i le 2/3. A o lea e fai mai le Fofoga Fetalai, malilie, o mea foi ia o fogafale o le Faamasinoga, fogafale 1, fogafale 2, fogafale 3, fogafale 4, fogafale 5, aua le talanoa, e le o le taimi lenei e talanoa i mea ia. E le i taitai le talanoaina o le faailoga o le mea lea. Faaiu le manatu o le alii lea o ai foi, Lautafi, na te teena. E naunau lava lona ia faatumauina le Tulafono 2020. Tatou oo mai loa ia Maulolo Tavita. Tasi lea tagata, ioe, manaia ona manatu. Pei faaulutala o le tagata ma lona faasinomaga. O le mea na tele i ai le talanoa a Tavita analeila, o le taumafai, manatua foi Tavita ma lona itumalo lea e i ai ia Maulolo. Manatua foi Maulolo Tavita Amosa, o le faipule o Sagaga 2. Maulolo Tavita o le faipule o Sagaga 2. Tagata ma lona faasinomaga. O le fanua, ioe, ma lona suafa. Suafa ma lona fanua. A o i tonu, o mea tonu lava ia o lea na mataitu e Samoa, lea na vevesi ai ia le nuu lea. Lea la talanoa tonu mai ai le tuiga. O le upu na faaaoga analeila, o le fanua, o fanua, o le faamasinoga o fanua ma suafa, pei faapena, pei na o le two stories lea na i ai. Pei na o le fogafale tasi ma le fogafale lua. O atu loa le Malo fou, le Malo lea na uma atu nei, o le upu na faaaoga, o le toso. Ua faamatalaina e le upu lena, e tele le aafiaga o mafaufauga o lea foi faipule. Ioe. O le upu na ia faaaogaina o le toso. Toso mai le Judicial Review sa i luga o le Faamasinoga Maualuga po o le Supreme Court a Samoa. Toso mai le i e fai ma fogafaletolu, e fogafaletolu i ai fanua ma suafa. Ioe. Ia na faamatala ai lava, faamatala ai lava, faamatala ai lava. A e alu atu i le fogafale muamua, e oti le case, e te sulu i le vaega lona lua, apili. A e alu atu i le apili, i le apili muamua, e le maua i na sou avanoa, e maua la i luga i le judicial review lea na toso mai o. Aumai atoa le malosiaga lea mai o i le Supreme Court, aumai i filifili ai ma se a foi, ma se loia litaea po o se faamasino litaea, e sau i na te handle ina le faamasinoga lea. Ioe. Ae lava i o na o fogafalelua o le, ioe, 2 o, ae 3 i. A o le ulu o le faamasinoga, e i o. Aua lea na fai atu lava le Malo, so le o lautou mea lea na fai 20 20 e faailoa mai e lua ulu o le faamasinoga. Ae o atu foi sui le latou tali, leai e ulu uma, ae la toe 2 o ae toe i. Lea la na vevesi ai nei le latou itumalo. O le a le mea ua tupu? Manatua i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, only land and the suafa. Title. Mo mai. E le lotea i i se mea tau solitulafono. E le lotea i i se mea taua aiā tatau o le tagata. Lea la na oti ai le latou faamasinoga. E le i mafai ona handle ina i i aisea, leaga e le faia i i le fanua ma suafa. A lea e tau mimilo lava le mea ia fai. E fiu sui ia e faamatala le mea, ua manino ma malamalama uma tagata. O lona faaaogaina o le upu o le toso, if you pull something from wherever, i le mea e te manao ai, e i ai le mafuaaga. Na omai loa le fai mai, o mea tau Samoa, e le faia i luga o le review faapapalagi. Ae fai atu, o le a la le mea lea na le tuu pea i o? Ae fai mai, leaga e o, na o le process lava. E fai o le process, e le toe suesue ni gafa, e le toe suesue ni a ma ni a. A o gafa o ai e totoe e tau saili? Pe afai ua leva na maliliu tagata i le mea lea. Mea na na alai na faaletonu ia le faamasinoga a lau itumalo, Maulolo. Lea ua outou o atu, e le lokea i i le fanua ma suafa le mea tau aiatatau. Ae po o le a foi le ituaiga aiatatau tou te taumafai e fuli i ai le Tulafono, e le o taua i totonu o se Tulafono Faavae o Samoa le mea e tau o le a? Le aiatatau toatele. O mea na outou talanoa ma lo outou naunautaiga e tuu i totonu o le Faavae, e le i tupu, e le i faataunuuina, e le i sainia, ioe, e le Minisita talu ai. Fauta outou i ai Samoa. Na na toso mai ai i le lau faaaogaina pea le upu a le upu a Maulolo. O le upu na faaaoga e Maulolo o le toso. O le tele ia o le aafiaga o upu o le gagana. O le toso o le pull, pull. O le mea ua nofo lona uiga ua e toso mai le mea i. Le a le fuaga lea na pull mai o i. Fai mai le mafaufauga, o i a ia, na o mea faa-Samoa e fai ai. Ae faafefea pe a aafia le aiatatau o le tagata i le faamasinoga lea? O fea ave i ai? Sa faautala i ai le sese tele o le mea. Ioe. E fiu e avaavau mai lona poto na fai, ioe, ana leila. Manino lelei le mata o le vai. A e alu atu i tua foi lea i luga o le isi sui fai mai a e alu atu i le tasi e le sao, lua le sao, la e i ai le fofoga faletolu e mafai ona. So lea e i ai fanua o le matou aiga. Lea e i ai fanua o le matou aiga. Ioe. Oki ai i mea ia. Ioe. Ia. Faaiu ae le manatu agiagi agiagi ia Maulolo. E na te le lagolagoina. Ioe. E na te le lagolagoina ia le mataupu tau faaofi. Ae le i ai la se taimi o Maulolo na talanoa ai i faamasinoga o lona itumalo. Ioe. E tatau ona faamanino. Aisea? Leaga o le faamasinoga o lona itumalo lea na faifai nei lava, ua le faaumaina i le ulu i, ae toe agai i luga i le Supreme Court. Latou request e o i le Supreme Court. Aisea? Le maua i leaga o mea tau aiatatau. Ua aafia aiatatau o tagata. Ia lea ua manino, e le faia i lalo i fanua, ia, suafa, suafa ma fanua. Na toe agai i luga i le Faamasinoga Maualuga. Le i lagolagoina e lea foi auauna ia le Tulafono Tau Faaofi. Ta tatou pese lea, foi mai. Ia, agai atu i isi sui usufono e le o toe tele ni tatou sui usufono o totoe. My bonnet groom. Mai Pagogo. You dwell in my heart. Tafia iloa so alofa atoa atoa. May I see the fa'atofa o la'u popole i lou aiga nei o tavea fungai a'u ona o se isi koe. I say I love you, I love you, my teine pamoe. E moe moe, moe o lo fatu e o te whamoe moe ia oe. Pe e te alofa, pe e te tauwhase. Le pala le pa'a, le pala le tala, e inusia i tai lenei o la. Pe se polonga e nofo sa, e inusia foi e isi tama. Ae amu ia lava le tele o tama, e au lelei le vaaiga o mata, ae molimau le tasi, e o tagia foi e tu'u. I say I love you, I love you, my teine pamoe. E moe moe, moe o lo fatu e o te whamoe ia oe. Pe e te alofa, pe e te tauwhase. Le kona leo le fetalai, fai mai o oe nei e mau ai, i sia mea e alea, e uliuli pe se maulala. Faalogo mai au le lalolagi, fai mai e sui a fealofani, ae vilivili faamanu matagi, ona o lou alofa ia oe honey. I said I love you, I love you, my teine pamoe. E moe moe, moe o lo fatu e o te whamoe ia oe. Pe e te alofa, pe e te tawhase. I said I love you, I love you, my teine pamoe. E moe moe, moe o lo fatu e o te whamoe ia oe. Pe e te alofa, pe e te taufaasee. Pe e te alofa, pe e te taufaasee. Siufoga ma My Pango Girl, ia na usuina e le tamaitai o o ai foi le igoa o le tamaitai Emma, Emma Lawson ma lana faili. Pei o ia na lea e usua le pese lea My Pango Girl i le faafofogaaga a le tatou atunuu ina ua vaai atu i le tatou taimi 52 minute toe 8 minute ta le itula e 10, ta le itula e 10 aua ne i galo o le tatou Malo, ioe, o le tamaitai o Tupai, ia ma te faasoa atu foi e pei ona masani ai mo se taimi toeitiiti lava 2 masina e le i toe fai atua le ma polokalame, ia o le aso la talosia ia saofia mai ia ma faataunuuina le auaunaga i lenei itula afiafi. Sosoo mai loa la ma le tagata e suafa ia Lauofo Fonotoe Nuufesili Pierre Lauofo, o le Sui Taitai o le Itu Agai. O le faipule o le itumalo Anoamaa 2, Anoamaa 2. Uluai suesuega ma toe vaega toe iloilo, vaega ia e lua o le faamasinoga na sau na amata ona faamatala mai, sau taumafai e faamatala lona atamai. O ia o le sa CEO o le faamasinoga, o ia o le loia sa loia, sa loia o le loia, ma o ia foi ia o le sa Minisita o le Kapeneta, o le Senior Minister of the Cabinet. Ia, ina ua mo felafolafoaiga lava a Taitai o le Malo, taumafai e counter mai ia Laauli, ina ua fai atu Laauli, tele le afaina o mea ia. Aisea? Leaga o lea ou te nofo ma le tusi, tusi tetee na solitu ai ia le latou tama o Tiavaasue, Tiavaasue o ai foi? Sapolu, ioe, Falefatu Sapolu, ioe. E tusa o lea ua ia faapea mai, leai o mea ua, na ia faaaogaina mai Tulafono uma lava o lipoti ua tea, ua uma ona pasia, lea ua toe taumafai ia toe tata ia i tua le fono ma umi ai ma le agai tonu ai le fonotaga i le talanoaina o le mataupu pei ona manaomia ia le talanoaina o le mataupu tau faaofi. O le a le mataupu tau faaofi? O le Tulafono Tau Faaofi. O le a le Tulafono Tau Faaofi? 2024. E afua mai fea? E afua mai le Tulafono na latou liliuina i le 2020. Lea lava la na feupuai ai, ioe, ma fai atu loa ia le afioga foi i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, o lo o ia te au le tusi ma le molimau ola, o le tusi e faamatala tonu ai, ia, o lo o saini ai i i Patu Falefatu Sapolu, ia, ma faamasino uma o le faamasinoga. E le gata foi la i le faamasinoga, o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, a i ai ma loia, o le vasega o loia, ioe, i totonu o Samoa, na latou taumafai ina ia solofa le mea lea, sosofa le mea lea. Peitai, na fai i le malosi, na fai i le malosi ia ma faataunuuina loa ia le Tulafono lea o le 2020. Ioe. Toeitiiti lava oo mai le tatou Malo toe 4 minute lea. But o i, tasi lea mea taua Samoa, e malie foi le Tulafono Tau Faaofi o lo o faia nei. E le i taitai, according to the Speaker, e le i taitai tatou oo i le faaiuga o le talanoaina o mataupu ia. Ioe. O lona uiga, mau mai pea lau, lau le toovae Samoa, e tele lava mataupu talanoaina, ia ma nisi faleaoga mo i tatou uma. E afuafua mai i le Sui Taitai, faatoa lagona lava le siufofoga o Tuilaepa, ia po o le Taitai, i le tusi lea, i le tusi lea na taua, lea la ua talosagaina e Tuilaepa i le Fofoga Fetalai, e tapa la le tusi lea, lea e tau faaaliali atu e Laauli. Ia lea la ua talia, lea o le a masalo tatou te vaai i ai taeao, ua talanoaina le tusi lea. Tou te silafia foi Patu lea Sapolu, e i ai le taimi na faamavae mai ai le toeaina lea mai i le mea lea. Ioe. Leaga ua maliu atu lava foi lea sui, o lea e maliu ma le tele o mea la na te iloa. Mea piopio ma mea le saosao, totonu o le faigamalo lea na uma nei. O le tala moni, malamalama lelei Tuilaepa, manatua lea ua leva ona faamavae le toeaina lea. Leva na le fia ai, leva na ai mea Patu lea. Aisea? Malamalama lelei i mea solitulafono. Aisea? Leaga na matua saofai le toeaina lea o Tuilaepa. Ioe. Control. O le tamaloa e i ai le control. Na te taumafai e control uma departments uma o Samoa. So he was tired of it. And he resigned mai le tofi, ioe. O le fua la lea, tatou na pei lava lea o le manatu o le leitio foi lele i Australia. O le oti lava o le faifeau tainane a ua maliu i le i gasegase ua leva na gasegase, maliliu tagata maliliu ae fai mai ua tito lea faifeau tito ona o le feita atu ia te ia, ia la uma lona toalua. Ioe, se i faauta i ai. E faapena uma la le mea lea. Tagata malosi, all of a sudden te i a ua oo ae ia lea. Mai faafuasei lea, lea tagata malosi. Ioe. A o le mea manino ana, e alu Patu Sapolu ma le tele o le uta la e alu mai ia. E le i faamaninoina, e le i faamalamalamaina i le atunuu. Mea na na resign ai lea, lea tagata, ioe, aoga o le atunuu. A o e afua i le a? E afua i le a lau tala le fai atu? E afua ina ua resign Patu Afaese, e afua i le Tulafono lea. O lana, o lana, o lana mea mulimuli na na fai mo Samoa, alu ai loa. Tusa lea ua tau mai le atunuu, le la ua alu. Na lea la ua sainia le tusi lea, ou te tetee ai, ou te solitu ai i le Tulafono na e tau faatu. Na lea la ua alu. Malilie Samoa, lea la ua alu ma ave uma le uka o isi mau mea, e le taua atu ia outou. Ioe. E le taua atu ia outou, o outou e sue. A lea la ua alu au. Ioe. E sao pe se tala. Ia. Ioe. Alu ai le faapena sina toeaina ia. Alu ma lona silafia. Te iloa, le mea lea Tuilaepa na fai aso, a o tulai mai, pei o lea vaai. E nofo ma le remote control, control. E alu faapenei lima o le Malo. And then Patu, he was tired of it. Somebody to control him. Ioe. Aua ana tulai pea Patu, e le saini mai Patu i le tusi lea, lea la ave, te le iloa po ua ave. Te le iloa po ua, te le iloa pe ua ave le tusi lea na ia Laauli. Po ua tuulima i le Fofoga Fetalai mo taeao. Ae tatou mataitu. Tusi solitu uma le Faamasino Sili ma lona vasega o le Faamasinoga, o loia uma o le atunuu, solitu tetee. Ae faia i le maso le mea lea. Faia i le maso. Lea foi la, e ku ae fua le alii lea Sui Taitai ia Gafi. Kasi lea kalapelo silisili e ola nei. E faamatala mai fua ni ona agavaa ma ni ona loia ma ni oa ma ni a ma ni a. E selo i le vaai a le Samoa. Aisea? Leaga o latou ia na faia. Lea la ou te fai atu, le alii foi la lea o Maulolo, fiu e faamalamalama. E lava si upu na, o le, o le toso mai o mei o, faapaleni ai mei i. Na taumafai le fai mai, ea, o mea Samoa ia, fai e Samoa ia. Tou te iloa, pei lava outou mo mea o fee e felanuai foi lele, a. O le taimi o outou fai mai, aua le toe faia ni, aua le toe aumai ni palagi i mea a Samoa e fai. O le taimi a oo loa ina fai, fai mai, aumai se faamasino palagi, aumai ni loia palagi. O le taimi ua le iloa, o le taimi ua ululi, o le taimi ua paepae. O le a le mea e le tumau ai se mea e tasi? A ua faa-Samoa loa mea uma, tau o Samoa ua lava, lava na o Samoa mea uma. Lea foi la fai mai e toso mai o i le malosiaga la sa i o i le Judiciary Review, e toso mai i e faatolu ai fogafaletolu ai i i le Ae aafia la le mea lea i le tou aiatatau? Fesulu i ai. Fesulu i ai. Mea na e fai atu ai. Ioe. Mea na e fai atu ai. E le sese ia le faigamalo nei nei. Se i vaai atu Pai po o o message mai Tupai faamolemole. Tupai o e maua mai au, ia o lea ua ta le ta taimi ua tatau ona e sau i luga faamolemole. Ioe. O lena. Aua ou te fai atu, tasi lea tagata. Lea. Uma lelei lana tala nei la, e le i talanoa mai i mea o lo o tupu faapea ita, o le a na aumaia le faamasinoga o lona itumalo e fai ma faataitaiga o mea tatoso mai o le pito la e faapaleni ai i le pito lea. E ala ona toso mai mea i i, ina ia fua ia i tatou. O ai la tatou? Tatou o tagata Samoa. E talanoaina i i na o Samoa le mea e tau o le aiatatau. Na tou omai lea fai mai na tou liuliuina Tulafono tuu le aia, leai. Leai se mea faapena, manino, leai se Tulafono faapena o i ai i le a? I le Tulafono Faavae o le atunuu. E leai se mea e tau o se aiatatau toatele. A lea la tou taumafai e toso. E toso lava. Lea foi na tou omai e lua faamasinoga. Manino e lua ulu o le faamasinoga. A lea foi ua tou omai toso fai mai e leai. Oh. No, I don't see her. Tupai ou te le o iloa atu oe. Se i onosai mai lava faamolemole. Ia, se tagata le pese lea. Ua fiafia, ua faalogo, ua taunuu. Sa ou nofo faatali ma le onosai. O mao e le uma lou fealuai. I lou fia faalogo i sau upu mai ia oe honey. Maimau, mafutaga, mafana. Pe ana leai le fili o lenei olaga. O ou lagona ua maualuga ia oe suga. Maualuga o oe maʻu i aso uma. Ua fatu, ua tae, ua vaivai. Le fia vaai, le fia pai atu ia oe honey. Se upu malu e failea mau sulu ni moa moa lulu liu liu pulu we tamusu se masalo wa e musu ya taita wa taunu o upu fape New Zealand Taulemu lo ufatu ia ufainga Toi foi au e malolo i lo ainga. O te fia whai atu masongi yo fofonga Tinga ona le tau e tū mau pea le alofa A o oe ua sui i lau vaai Sina upu se tasi o te fia ai. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. Oh yeah, we wali nei le vai o sina. Pele e a pule oe i lau fili filinga. A tau ia ina ia manuia lau tau mafainga. Ai le mafaina alo atu nei o folinga. Te masalo wa e musu ia taita. Wa taunu o upu fape Fiti New Zealand. Taulemu lo ufatu ia ufainga. Toi foi au e malolo i lo ainga. Toi foi au e malolo i lo ainga. Koe alu ese. Mira. O pela o mai kama. Ia, e finally, taofi o e lagona mai o Tupai. Tupai o e lagona mai au. Le o lagona Tupai a kia. Yeah. Hello, talofa Tupai. Hello, e lagona mai? O e lagona mai au Tuilaepa. Te ia. Tupai o e lagona mai au. Leai? E. Talofa Tupai, talofa, o lagona mai. Leai. Yeah, testing o e lagona mai Tuilaepa. Ia, lea ua I lagona. can hear, lea ou te lagona atu oe. Talofa Tupai. Ia. Ia, lelei. Ia, manatu e ua loaloa foi aso lea faatoa toe maua le avanoa. Ia o lea lava e le i iloga ona ou masani Tupai, tiki i lalo. Te le i masani i tatou masini fou ia i ai i i. Ia e taoa ia faapea, e faifai lava nice. Ia, faamanuia le tatou atunuu. Saunoa ia Tupai, ea, o lagona mai ea po. Ia, o le a ou faatalofa atu ia Tuilaepa pe afai o lena e fai ma faaletonu mai ia lau leo masini. Ia, faatalofa ia Samoa, ua fai ni tele ni nai masina o ua tatou valavala, ia o lea faafetai i le alofa o le Atua, ua toe faaleleia mai masini alaleo o le tatou polokalame o le siufofoga taeao fou. Si. Vera. Kua i lagona, kua i le lagona ma ua o le a le mea lea e tupu i i. Ka pe Is mea. it MG on? Hello? Talofa, talofa Tupai. Malo soifua Tuilaepa o e lagona mai. There's no volume, there's no audio. Now it shows everyone can see me now, but there's no volume, there's no audio. E lagona mai Tuilaepa? Hello Tupai, ua lagona mai? Leai? Ia, ou te talitonu afai e le mafai ona ta Ai. Yes, you cannot hear her. Tupai saunoa mai faamolemole. Ka okay. Ia, ioe, talitonu, o lagona mai au, se, o lagona, Faamolemole po o lagona mai au. Ah, sole, ah. Ia, ke iloa. Malilie, leaga e le o lagona mai au e Tupai, ia e faigata foi na. Ia, Tupai po ua lagona mai? Leai. Le o lagona mai Tupai le ta. Ia. Ia, malilie le tatou aumai mo le tatou au faalogologo. E le o i ai se tatou IT i, o le tatou IT faataitai le i tua e le oo lona iloa i tatou masini koe i faamolemole. Se mute, Tupai unmute mai oe faamolemole, koe mute ela ia faamolemole. Ia se i toe unmute mai la faamolemole. I fea unmute mai. Ua lagona mai Tupai. Tupai ua lagona mai au. Tupai e te ia e lau earphone. Te vaega lau earphone, adjust e lau earphone pea. Ia. O loa ua lava i tatou polokalame. Faafetai se i ou valaau i Niu Sila ia Tupai, ia e toe faagaoioi mai isi faamolemole malilie le atunuu, ia ona ou te le i iloa lelei masani i tatou masini ia i le taimi nei. A ua faamalulu, ioe, ia ona o tulaga faapea. E tatou toe feiloai taeao. Ioe, alofa tele atu mo outou Samoa. Manuia le afiafi.